Haluu tamassi, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut immiutassaraara malinnaasumma makeupit atugassakka toqqaraat. Tassa imaappoq malinnaasukka toqqaatinnikuuakka, Snapchatikkuunerusoq tassani toqqaatitsinikuuvunga. Taava qallut, concealeri, primeri, foundation allarpassuillu sinneri toqqaatitsinikuuvunga, toqqarneqarnerpaat malillugit atussavakka taakku makeupit. Qangalili taanna angalaarnikuuvoq, aatsaanuna uanga angummatsilertunga. Aallartinnariarutta. Snapchat. Snapchatikkut siullerpaajutillugu apeqqutigivara qallunut sorleq tarnutigissanerlugu, Maybellineminngaanneersoq Brow Precise Micro Pencil. Taava aappaa Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Brow Wiz. Taava tamaavimmik toqqarsimavaat una Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq. Taava ullumikkut taanna atuinnissavara. Qallukka tanereeriarukkit concealerimik aaqqissortuaannarpakka. Taava concealerini arfinillit toqqagassanngortinnikuuakka. Toqqarneqarnerpaajusimavorlu Tarteminngaanneersoq Contour Concealer, Shape Tape Contour Concealeri. Taava taanna aamma atuinnassavara. Face primerinilu. Naa. Nummer 4 toqqarneqarnerpaajusimavoq. Takulaarallarlara. Sorlermaana nummer 4-aasoq. Face primeritut toqqarneqarnerpaajusimasoq aajuna. Farsalimingaanneersoq Unicorn Essence, taanna atuinnassavara. Taavalu foundationimi tallimat toqqagassanngortinnikuuakka. Taavalu nummer 2 Urban Decay All Nighter Foundationi toqqarneqarnerpaajusimavoq. Qallulileraangama foundationileqqaalaartuaannarama maanna qallunut qalipatsinnanga assigiiaarneruniassammat imatut amiviga nuisatikkusunneq ajorakku. Taamaammat foundationi siulliuteqqaalaartuaannarpara. Immaqa primerililaassaanga. Una video takilaarnissaa naatsorsuutigissavarsi, taava nerisassakuinnik tiguseriarlusi imigassanillu tiguseriarlusi isiginnaarluarniarisi. YouTuberiminngaanniit malinnaaffigisannik taanna ilikkarnikuuara, taava tassanngaanniilli ilikkarakku taamaasiortuaannaavilernikuuvunga isumaqarama kusanarnerpaajusartoq taavalu amiviga nuisatinneq ajorlugu assigiiaarnerusumik qalipaqqasaramik qallunut tarnutinni. Annikitsuararsuarmik foundationileqqaalaassaanga, annertunaalaarunarparaluunniit. Una foundationi Urban Decay All Nighter Foundationi foundationiutinni allani akulaartuaannaraluarakku una uannut taarpallaalaarami sungaarujuppallaarlunilu arlaanni foundationiutinni qaammarsaqqaalaartaraluarakku. Qalluma taninneri takutinneq ajoraluarakkit, taava imaallaat ullumikkut takussavassi qanoq maannakkut qallukka tanittarnerlugit. Aallaqqaammut formissaa titartaqqaalaassavara, titartareeriarukku immersussavakka uuminnga. Qalluma aallartiffiata nalaaniit naaffiata tungaanut immersoreeriarukkit, taava maani aallartiffiarpiarpiaani annikitsunnguamik una naqinnagu titarniliortarpunga naturaliorpalaartinneruniarlugit. Taavalu illaaguteeraasartaani qummut illaarluartarlugit qallunut tarnut blendiutigalugu tamaanga. Qallukka taamatut illaareeraangakkit tjekkerlualaartarpara sorlermi qalipaateqannginnersaqarnersoq, taava qalipaateqannginnersaqarpat immeqqiinnartarpakka uuminnga pencilimik. Tamaanga killikkallalaassaanga, aappaa pilariarlugu uteqqilerpunga. Taama sapiivippara unaana atussallugu. Taamaammat uuminnga ersarissaqqilaannguaqqaalaassavakka. Una pereerpara, maannakkunaasiit kusanaakkallallaarpoq kisianni concealerimik aaqqissuliivippoq. Taava takutilaassavara una brow powderi Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq qanoq atortarnerlugu. Marluugami qalipaatai, uani taarneq, uani qaamaneq. Taava taarneq qalluma naaffiata nalaanut atornerusarpara. Taavalu maanga aallartiffiata tungaanut ingerlaninni qaamaneq atulertarlugu. Una Zoevaminngaanneersoq 322 atorpara. Aallaqqaammut taarneq qalluma naaffiata nalaanut tarnussuutissavara. Titarniliorlunga. Taava maannakkut qaamaneq tiguara. Taavalu imaannak titarniliorlunga. Ajunngilaq, taamaanniarlik, sivitsorpallaaqaaq qallukka naammassiniarsaralugit. Qalluma ilusai inunnguusinni allaaneroreeramik, aappaa allaanerulaa soorlu kipparinnerugami aappaa taavalu illua imaannerulluni qanoq taasarnippat. Taamaammat qalipallugit assigiitsinniarsarisarakkit ilaatigut sivitsuullugu suliarisarpakka. Akisooruna ataaseq torrageriarakku taanna atuinnarniarlugu. Facebookikkut akisoq smokeyliussaangagooq qalipaatigissaartunik. Tungujortutaartut atussavaragooq lilla violaasassuarlugu taakkua ataatsimut atussavakkagooq. Eyelinereqassaangagooq kisianni isikkut naammasseriarpat takussavarput eyelineриlissanerlunga. Oqqarloqqajaavunga. Eye primeritut una atulaassavara, taannalu Morpheminngaanneersuuvoq vitamin C-mik atilik. Tungujortuuvoq kusanartorujorujussuullunilu. Taanna aallaqqaasiutitut atulaarniarpara. Foundationilertinnanga isikka peqqaartuaannaavikkakkit, isinnut qalipaatit atukkakka maanga nakkaasarmata. Taava foundationi pakannginniassammat isikka siulliuttuaannaavippakka. Eqqarsarpunga ullumikkut Morpheminngaanneersoq 35B atorniarlugu. Una Makeup Addictioniminngaanneersoq børsti atussavara, taavalu Morphe Vitamin C Gel Lineri atorlugu. Taanna eye primeritut atussavara qalipaatit atulikkakka ersarinnerusumik nuisaniassammata. Aatsaavissuaq una taama atorlugu misilikkakku pissanganarpoq iluatsissanersoq. Panerpallaannginnerani uuminnga børstimik mikisunnguamik blenderniapallalaassavara. Panipallareersimagami. Maannakkut una atoriarukku tungujortutaartoq imanna isima peqittarfiani katersuutinnginniassammat taanna qalipaat uuminnga satsilaassavara. Taanna qalipaat assinga atuinnarlugu uuma qalipaatip sinaatungaaniittut blenderluarpalaartinniarsarissavara, misilissavara. Imaassinnaasoq aallaqqaataanneertumik. Ukua iluatsinngitsoorpakka. Taava maannakkut naggataaq misilikkaluassavara. No. Maannakkut gel eyelinerit eyeshadow basetut atornagit, concealerimik primerilereerpakka isikka. Satsissanngivippara una concealeri. Qalipaat nippusimalluarniassammat taavalu ersarissusaa sakkortuneruniassammat. Taannaasiit tungujortoq taartoq tiguinnassavara. Taavalu maanga ataani tarnussuullugu. Uuma tungujortoq taartup inissisimaffissaa iluatsissoreriarakku tullissaanimut ingerlaqqeriaruma maannakkut una tigorusuppara imaluunniit misilikkusuppara, neriuppunga iluatsissasoq. Tungujortoq uuma inissisimaffia blendiutigalugu una qalipaat tarnussuutissavara. Tullerngullugu una qalipaat atoriarukku taavalu sinaatungaaniittut aasiit taamatut akulerussuulluaannarlugu. Soorlumi iluatsippasittoq kiisami. Maannakkut børsti allatigullugu eyeshadow palettemiittoq qaqortoq atorlugu sinaatungaaniittut blenderluaqqilaarpakka. Una unitsikkallalaarpara illua pilaariarlugu uteqqilerpunga. Kiisami uteqqiinnaqaanga isima aappaa periarlugu perliliivikkama tamusseqqaarama, taava cirka immaqa halvanden time qaangiuppoq ukuli isikka qulaaniittut naammassigakkit. Aatsaat taama unamminartigisumik immiussigunarpunga. Suu, assaa sivisoor, suliarinera sivisoor. Asu naammassiniassaagut ingerlaqqeriarutta. Qangarujorujussuarli atorakku. Immaqa maaniittut ilanngutilaarukku. Nalinginnaasumik primeri marluk atortaraluarakkit ullumikkut ataasiinnaq atussavara. T-zoniga ilanngullugu immikkut taanna primerilertaraluarakku. Imaattumik Benefitimik imaluunniit porinut immiisartumik primerimik atortaraluarama. Qallukkali pilerlugit foundationilerama, takusinnaavarsi orangealaartukasiusoq. Taamaammat una atussagaangakku allamik foundationiutinnik akujuaannarakku. Aallaqqaammut ataasiinnaq immaqa kuserneq ataaseq misileriarukku. Takusinnaavarsi aminnit, timinni amima qalipaataaninngaanniit taarnerugami una foundationi. Foundationikassaq aminnit kusanaattorujorujoq. Panertorujussuugami maannakkut amiga taava aminnit kusananngilaq. Assaa kusanaq. Qungujukkaangama ingerlaannaq maani killinitsitilereertarami katersuutilereerluni soorlu. Utoqqarpalutsitsiusarporluunniit suna tamaavia ersarissitikkamiuk aminnit. Kusanarpallaanngilaq kisimiitillugu atussallugu. Ajunngilaq, qallatiaannaqaaq. Concealerimut ingerlaqqeriarutta kisianni ingerlatigata face powderit foundationi concealerilu satsernissaanut toqqagassat sisamaagunarput. Naa, takussavara. Suu, sisamaapput. Taava toqqarneqarnerpaajusimapput nummer 4 ettilu. Taava eqqarsarpunga nummer 1 atuinnarniarlugu. Tassaappullu RCMA-minngaanneersut no color powders. Concealeri blendernerani foundationi ilaava tigoqqarpaa. Uniinnarusukkaluarpunga. Ajunngilaq, ingerlaannassaanga. Foundationi ilaava tigoqqaramiuk concealeri imanna blendernerani maanga siaruarternerani foundationi piiarami. Tullinnguuppoq bronzeri singorsaallu. Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Bronzer. Taanna atussavara bronzeritut. Taava singorsaat ColourPopiminngaanneersoq atussavara. Taavalu highlighteri Oframinngaanneersoq atussavara. Naggataasumillu setting spray nummer 1-igooq, tassa imaappoq All Nighter Setting Spray Urban Decay-minngaanneersoq. Isima ataaniittut pinnginnerani kiinnamasinnera naammasseqqaalaassavara. Maannakkut Physicians Formulaminngaanneersoq atoriarukku. Una isikkoq vakarneroqqissinnaasorinngilaq. Narrusorujorujussuuvunga ajoraluartumik. Una isinniittoq, isima ataaniittoq pinerani una vakartoorakku, taava blenderluarpalaarnera peertoorlugu uaniittoq assigiiaarpallaarunnaartittoorakku. Unarleq ajunngitsorujorujussuugaluarpoq kusanarluni. Assut nuannarisorujussuugaluarakkit isinut taninnikka. Immaqa aatsaavissuaq immiussininni taama pivunga ilaa. Aatsaat taama vakartoortigivunga makeup fail. Immiussinermi ajutuungaatsiarneq aatsaavissuaq taama misigigunarpara. Qanillisillugu takutilaarpara amiga qanoq inissisimanersoq. Concealeri blendernerani maani foundationi ilaava piiarnikuuvoq aajuna, neriuppunga takusinnaassagissi. Taava foundationi matsiusorujussuugami oqalunneriinnarninni titarninipallariarsimagami tamaani. Concealereqanngilaq foundationi ilaava peeqqavoq maani, blenderumanngilaq qallunnut atornikuusara foundationi paningaarami, foundationileqqikkaluarakku qaavatigut piiaannaramiuk. Aatsaat taama immiussininni ajutoortigivunga. Snapchatikkut apersuigama produktit suut atussanerlugit. Pingasut puigorsimavakka, tassa liipi, mascara taavalu qimeriaasat suut atussanerlugit. Aperissallunga puiguissimagakku nammineq toqqaapallaannassaanga. Una NYX-iminngaanneersoq NYX Cosmetics Worth the Hype mascara atussavara. Una isikkoq dramatiskioreerami, naak Instagramimut ikkussinnaajunnaareraluarlugu, kisianni aalaannarilinngiinnassaanga ingasappallaalissagami. Maannakkumuugallaq nalunagu vakartooreerlugu isikkoq una. Naammassiniarneruinnarpunga maannakkut. Ilumoortumik isinut taninnikka nuannarisorujussuugaluarakkit, taava takorluukanneraluarakku maanna qillalaartunik ikkussiniarlunga Instagramimullu tulluarsalaarlugu soorlu dramatiskiutilaarlugu. Isima taninneri ilaarlugit misileeqqikkumaarpunga Instagramimullu ikkullugu. Torraginermut assut nuannarigaluarakku foundationip vakaramiuk isikkoq una. Ilumoortumik foundationi aminni inissisimanera aatsaat taama kusanaatsigigunarpoq. Aatsaat taama kusanaatsigisoq takugunarpara assut ajuikkami. Maani katersuussimapput qungujukkaangama peqittarfiani. Aammalu maani foundationi katersuutivataarsimavoq. Naajoqarninni foundationi katersuussimavoq, soorlu kusanaattorujorujorujussuuvoq foundationilu. Aatsaat taama ajutoortigigunarpunga taavalu ikkutilerlugu. Nalinginnaasumik ajutooraangama ingerlaniinnarnanga ingerlaannaq unitsittarakku immiussara aallaqqaataanneerlugulu. Taavalu ajutoorsimatillunga isikkoq naammassereersimagaluartorluunniit editeernerani nassaaraangama ajutooqqasunik ikkukkusunnik ajorakkit. Taava aatsaavissuaq ikkutilerpara narrugilluinnagara isikkoq. Ajunngilaq, ajunngissaasi una video naammassinialissavara, neriuppunga ajutuungaatsiaraluarlunga ilissili nuannaralusiuk quiagilaarlusiullu immaqa akuerissagissi una video ikkussara. Tullissaanut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Uu, takuuk, qaagit. Qarsungarit.